إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Elhamdülillah her biriniz qayhılarınız oşo duanı işitkeniz bardır. Amantu billahi ve melaikatihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri vel qadri hayrihi ve şerrihi minallahi Teala vel ba'thi ba'del mevt. Anın ma'nahı näme anlata? Minti Müslüman Allah'ı Teala'ga, onun feriştelerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününün bulasağına, takdirge, яки язмыштын яхшыһы ла, яманы ла Аллаһтан булуына, үлгәндән һуң терелеүгә ышанам. Булар бөтәһе лә хак. Динебезнең иң тәүге, иң төп терәге Аллаһка иман. Риваяттәргә караганда пәйгамбәрбез Аллаһ бер, унан башка илаһ юк дип насихат бирә башлагас, Яһүдтәрдән берәү килеп, Аллаһтың ниндәй булуы, оның асылы, шәҗәрәһе яки нәсел агасы тураһында аңлатып бирүен һорай. Бұл һорауга пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям җавап бирмәй. 3 көн буе өндәшмәй тора. 3 көн үткәч кенә бұл һорауга җавап итеп Җабраил алейһиссалам Ихлас сүрәһен алып килә. Ихлас сүрәһен күбегез ишетә беләһегездер. Кул һуаллаһу әхәд. Аллаһус самад. Ләм ялид ва ләм юлад ва ләм якун лаһу куфуан ахад. Әйт, Аллаһ ул бердән-бер. Аллаһ ул мәңгелек. Беркемдән дә туманы, беркемдә лә тудырманы. Уның тине лә, тиңдәше лә юк ди. Аяттар һәм хадистар. Миграж кисендә күргән бөтен нәмәне һөйләп бирү өчен Аллаһ илсеһенә рөхсәт булмай. Аллаһ хузурына күтәрелгәс, күз алдымда әйтеп аңлатып булмас дәрәҗәләге яқты нур барлыкка килүен тойдым һәм бұл нурдар сәбәпле хуқырайып калудан куркып, Аллаһ рәхмәте менән күзләремне йомдым ди пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Күзләремне йому менән бұл сагыу нур күңелемә күсте. Элек күзләрем менән күргәнде күңелем менән күрә башланым. Тип сахабаларына һөйләп калдырган пәйгамбәр алейһиссалату вассалам. Һәм мин ошо нурды тулы камиллыктагы бер сиккә yetkереп, Аллаһты күңелем менән тоеп тору мөмкинлеге бирүен үтенеп дуа кылдым. Бұл дуам кабул булып, күңелем тынысланып, уның гайре табигый сыйфаттары каныма һеңеп калгансы, мин уга карап тордым. Азак үземә хуш килгән бер вакытта Аллаһ мине калдырып торды. Мин үзем йоклап яткан ердән уянып киткән кебек хушыма килдем. Шуннан һуң Аллаһ субханаһу ва тааля минем менән әңгәмә курып әйтте. Я Мухаммад, югарыла нимә тураһында кәңәшмә барганын беләһеңме ти? Эй Раббым, бөтә сердәр үз карамагында тине. Бөтә нәмә тик үзенә генә билдәле булган кебек, бұл турала ла тик үзең генә беләһең тинем. Унда дәрәҗәләр һәм игелектәр тураһында һүз бара. Дәрәҗә ул кешенең пакланып кына торуы, яяуләп кенә юма намазына барып, бер юма үткәндән һуң икенчесен түземһезлек менән көтеп алу. Яхшылык, гадел, киң күңелле була белү, астарга ризык бирү, тормышта тынгылык тарату. Кемдәрдер йоклап ятканда яки теләһә нимә эшләп йөргәндә төндәрдә торып намаз уку ди Аллаһ. Уның тавышы шундай да татлы һәм ягымлы ине. Унан илһам алып, күңелем тулы теләктәремне әйтеп бирәем дип үземдә һүз куштым. Я Раббым, тинем мин, Ибраһимды һин үзеңнең дусың итеп һайлап алдың. Муса менән каршы торып һөйләштең. Идристе күктәргә күтәрдең.
Сөләйманга һин үзеңә тиклем бер кемгә күрмәгән байлык, Давудка Забур китабын бирдең. Я Раббым, миңа нимә әҙерләнде? Ти. Әй Мухаммад, тине ул. Ибраһимды дуҫым итеп алған кеүек, һине лә дуҫым итеп алдым. Муса менән һөйләшкән кеүек итеп, һинең менән генә ҡара-ҡаршы тороп һөйләшәм. Үҙ көрсөйөмдә булған хазиналарҙан алып, мин һиңә әлегә тиклем пәйғәмбәрҙән бер кемгә лә бирелмәгән Фатиха сүрәһен һәм Баҡара сүрәһенең һуңғы аяттарын бүләк итеп бирәм. Мин һине ер йөҙөндә йәшәгән халыҡтарҙан аҡ тәнлеләренә лә, ҡара тәнлеләренә лә, ҡыҙыл тәнлеләренә лә, ендәргә лә, кешеләргә лә пәйғәмбәр итеп ебәрәм. Әлегә тиклем мин уларҙың бер юлы бөтәһенә лә пәйғәмбәр итеп бер кемде лә ебәргәнем булманы. Ерҙәге бөтә урынды материктары һәм океандары менән бергә мин һиңә, һинең өммәтенә пакланыу һәм намаҙ уҡыу урыны мәсет итеп тапшырҙым. Һинең өммәтенә мин ризыҡ табы өсөн башҡа бер кемгә бирмәгән мөмкинлектәрҙе бирермен. Мин һиңә китаптарҙың иң бөйөгө булған Ҡөрьән Кәримде индерермен. Үҙеңдең исемде телгә алып ҡына тороуҙары ла мин бөйөк бер дәрәжәгә күтәрермен. Минең исемем зикер ителгәндә, һинең дә исемен телгә алынмай тороп, динемдең бер генә хөкөмө лә бәндәләргә барып етмәҫ. Һуңынан ул тик үҙенә генә тапшырылып торған хөкөмдәрҙең, үҙенә генә күрһәтелгән мөғжизәләрҙең бөтәһе тураһында бөтәһенә лә әйтеп бармаҫҡа тейешлеге хаҡында ла пәйғәмбәрҙең күңеленә һалып ҡуя. Ике арала булырға тейешле мөнәсәбәттәрҙең юлын күрһәтеп бирә. Ул дуғалар һәм фәрештәләрҙең иң олоһо Ябраил алейһиссалам килтереп торған вахи. Вахиҙәрҙе ҡабул итергә пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаху алейһи ва саллям сабый сағанан уҡ әҙерләнә. Һуңынан Аллаһ аяттар менән тағы ла пәйғәмбәребеҙҙең хәтеренә төшөрә. Мына ошо аятта Аллаһ әйтә: Бисмилlah, алам нашрах лака садрак ва вадa'на анка визрак аллази анқада зahrak ва рафa'на лака зикрак фа инна ма'ал усри юсра инна ма'ал усри юсра фа иза фарагта фансаб ва иля раббика фарғаб. Я Мухаммад, хакыйкат нуры һәм игелек менән тултыру өсөн беҙ һинең күкрәгеңде асманыҡмы? Арҡа һөйәктәреңә тынғылыҡ бирмәгән ауыр йөктө алып ташламаныҡмы? Зикр итеп кенә тороуҙар менән исемеңде юғары күтәрмәнекме? Ысынлап та, ауырлыҡ менән еңеллек бергә генә йөрөй. Ысынлап та, ауырлыҡ менән еңеллек бергә генә йөрөй. Ысынлап та, ауырлыҡ менән еңеллек һәр ваҡыт бергә. Шундай ауырлыҡтарҙан арыныу менән эшлекле бул. Тырышып намаҙыңды уҡы. Йәнең менән Раббыңа ҡарай йүнәлеп кенә тор, ти. Әлхәмдүлилләh. Ғаләмдең яралтып бар итеүсеһе булырға тейеш. Төплө, аҡылы булған кеше килешмәй ҡалмай һәм инкар итә ала алмай торған дәлилдәр килтереп Ҡөрьән өйрәтә. Әллә улар иманһыҙ кешеләр үҙҙәренән үҙҙәре барлыҡҡа килгәнме? Яки күктәрҙе һәм ерҙе улар үҙҙәре яралтып бар иткәнме? Әлбиттә, юҡ, ти. Хөрмәтле йәмәғәт, ана аҡыллы кеше ул аңлай. Ошо ғаләмдәрҙең бар итеүсеһенә булырға тейешлеген аңлап тора. Әлхәмдүлилләh. Һәм аят, Ҡөрьән Кәримдәге аят иҫбатлай. Ошондай аҡыл яҡтан дәлилдәр килтерә. Әллә улар иманһыҙ кешеләр үҙҙәренән үҙҙәре барлыҡҡа килгәнме, ти. Аллаһ Тәғәлә ошондай ғилми һорай. Һәм икенсе, яки күктәрҙе һәм ерҙе улар үҙҙәре яралтып бар иткәнме, ти Аллаһ Тәғәлә? Әлбиттә, юҡ, ти. Һеҙҙең йәшәп ятыуығыҙ, күктәр менән ерҙең булыуы бәхәсһеҙ. Аҡылы булған кеше һәр нәмәнең барлыҡҡа килеүендә бер сәбәп булыуын да таный. Быны хатта далала малдар бағып йөрөгән көтөүсе белә. Тиҙәк күрһә, бында көтөү йөрөгән, кеше эҙе күрһә, юлаусы үткән, ти.
Тимәк, йондозлар, балкып торган күк менән далалары яйрәп яткан ер бөтәһендә белеп торган, бөтәһенә куәте еткән Аллаһтың барлыгына ишара. Йондозларга карагыз, күктәргә карагыз, ерләргә карагыз. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә: "Афала янзуруна илал ибли кайфа хуликат" дигән. Алар карамайдармы ни? Дөяләр ничек алар яратылган? Афала янзуруна илал ибли кайфа хуликат ва ила самаи кайфа руфиат. Һәм алар ошо күктәргә карамайдармы ни? Ва ила самаи кайфа руфиат ва ила джибали кайфа нусибат. Һәм алар тауҙарға карамаймы ни? Ва ила арди кайфа сутихат. Һәм ергә карамайдармы ни? Ер йөҙөнә карамайдармы ни? Әлхәмдүлилләһ, ошо һәр нәмә Аллаһ Тәгаләнең барлыгына бер зур ишара. Һәр нәмәнең барлыкка килүенә бер сәбәп, сәбәбенә күрә яралтыусыһы була. Бұл дөньялыкта Аллаһ Тәгалә сәбәп итеп яраткан. Ошо дөньялыкты Аллаһ Тәгалә яраткан сәбәп итеп. Үз карамагында, үз ихтиярында булмаган бер нәмәне берәү дә башкаларга бирә алмай. Кеше яки ошо дөньялыкта булган нәмәләр үз-үзенсә сыга алмай, барлыкка килә алмай. Аллаһты танымаган дәһризәр бәхәс алып барганда галимдардан берәү улардан һорай: "Йөк төялгән, товар менән тулы бер караптын мин бер кеше булмаган хәлдә давыл кубып, тулкындар шаулап торган диңгеҙ өҫтөндә бер үҙе тыныс ҡына йөҙөп барғаным күрҙем" ти. Шулай дип һөйләгән кешегә һеҙ нимә тип әйтер инегеҙ? Был мөмкинме ти? Был нәмә аҡылға һыймай тиҙәр тегеләр. Субханаллах. Әгәр дә был аҡылға һыймай һәм мөмкин дә түгел икән, иге-сиге булмаған иҫ китмәле оло был ғаләмдең яралтып бар итеүсеһенән, төрлө бәләләрҙән яҡлап һәм ҡурсалап тороусыһынан башҡа йәшәй алыуы мөмкинме ти ғалим? Ҡарағыҙ. Дәһриҙар. Яғни, дөрөҫ әйткәндә, мөлхид кеше, мөлхид атеистар тип әйтәбеҙ инде. Дәһриҙарҙың исеме ул атеист. Атеист ул дәһри була. Аңлатып сығам инде. Йөк төйәлгән, тауар менән тулы бер караптын мин бер кеше булмаған хәлдә давыл ҡубып, тулҡындар шаулап торған диңгеҙ өҫтөндә бер үҙе тыныс ҡына йөҙөп барғанын күрҙем ти был ғалим. Һәм былар әйтәләр дәһриҙар, атеистар нисек инде алай? Ҡарап үҙе шайтып бара ала, бер кем дә булмаған. Һәм ошо ғалим әйтә: "Субханаллах. Әгәр дә был аҡылға һыймай һәм мөмкин дә түгел, нисек инде ошо донъя үҙе килгән ти?" Ошо айтып, ул логик яғынан, мантыҡ яғынан ошондай дәлил китерә. Был дәлилдәрҙе ишетеп һәм дөрөҫлөгөн танып, кешеләр илап уҡ ебәрә һәм тәүбәгә килә. Һәм ошо ҡайһы дәһриҙар тәүбәгә ҡайталар. Аллаһ Тәгалә ҡайталар, илап ҡайталар. Аллаһ Тәгаләнең ошо әйткән һүҙҙәрҙең дөрөҫлөгөн аңлап, танып. Шуның өсөн кем уйлай Аллаһ Тәгаләне тотоп ҡарағанына тип, кем уйлай Аллаһ Тәгаләне күргәндән һуң ғына тип, кем уйлай шундай һүҙҙәрҙе әйтә, ошо теге донъялыҡтан кем ҡайтҡандан һуң ғына беҙ инанабыҙ тиһәләр, был кешеләр бик ҙур хата ҡылалар. Тәүбәгә ҡайтығыҙ. Аллаһтың яҡлауын һәм һаҡлап ҡына йөрөтөүен тойоп торған кеше әлбиттә бынан фәһем алырға һәм төрлө ҡотҡоларға, төрлө ауырыуҙарға, юлдан яҙыуҙарға, аҙашып йөрөүҙәргә үҙе лә ҡаршы тора белергә тейеш. Аллаһ етәкселеге менән һабаҡ алған бөжәктәрҙең иң ғәжәбе ҡырмыҫҡа. Үҙенә ризыҡ табыу юлдарын эҙләп кенә йөрөгән был бөжәктәр ғәҙәттә ояларынан әллә күпме араларға китә. Ризыҡ табыу менән улар уны үҙ өҫтөнә алып йәки һөйрәп, һикәлтәле юлдар менән берсә үрҙәргә үрләп, берсә түбән төшөп, ояһына алып ҡайта. Мөмкин булғандарын һаҡларға ҡуя. Ҡарағыҙ бөжәктәргә, ҡарағыҙ ҡырмыҫҡаларға. Алар йыраҡҡа сығып, һикәлтәле юлдарҙан үтеп, үҙ өҫтәренә йөктәр алып, ризыҡ алып ҡайталар. Һәм хәтта ошо ризыҡтарҙы һаҡларға ҡуялар. Бөртөктәрҙе йыйып улар, шытыуы мөмкин булғандарын аралап, дым эләгеү мөмкинлеге тыуһа,
кояшлы көндәр башлану менән уйларҙы оя алдында таратып ташлай. Орлыҡтар кибеп алғас кына яңынан ояһына индереп ҡуя. Бер ҡырмыҫҡала башҡалар йыйған ризыҡ менән туҡланыуға бармай. Мосолмандарҙы Пәйғәмбәребеҙ бөжәктәрҙең айырым төрҙәренә атап әйткәндә, ҡырмыҫҡа, бал ҡорто, һөҙһөт, ҡараған ат йәки ваҡ һайыҫҡандарға зыян китереүҙән тыйған. Пәйғәмбәрҙәрҙән берәү ағас төбөнә ял итергә туҡталғанда, уны ҡырмыҫҡа тешләп ала ла ағас төбөнән бөтә ҡоралдарын алып, пәйғәмбәр уның ояһын яндырып китергә бойора. Шул ваҡыт Аллаһ әйтә: бер ҡырмыҫҡа тешләгәнгә һин Аллаһты зикер итеп торғандарҙы бөтә ояһы менән яндырҙың. Бер генә ҡырмыҫҡа етмәй инеме һиңә, ти. Шатип тип киҫәтә ошо кешене. Ҡарағыҙ, хөрмәтле, шуның өсөн ҡырмыҫҡа ояларын яндырырға ярамай. Һәм икенсе хәдистәрҙә лә әйтә, ут менән Аллаһ Тәғәлә генә ғазаплай ала. Ут менән Аллаһ Тәғәлә генә ғазаплай ала. Тағыла бер хәдис. Пәйғәмбәрҙән Сөләйман алейһиссәләм бер төркөм мосолмандар менән бергәләп ямғыр теләп доға ҡылыу өсөн өйөнән сыға. Шул ваҡыт ул бер ҡырмыҫҡаның араһында ятып һәм аяҡтарын күтәреп: «Я Алла, беҙ һин яралтып бар иткәндәрҙән берәүһе, һин яуҙырып ҡына торған ямғырҙан, һин биреп кенә торған ризыҡтан башҡа беҙҙең йәшәр мөмкинселек юҡ», ти. «Я һин беҙҙе һуғарып, йә һәм туйындырып тораһаң, йә һәләк итеп ҡуяһың», тигән һүҙҙәрен ишетеп ҡала пәйғәмбәр. «Ҡайтығыҙ», ти пәйғәмбәр үҙенең юлдаштарына, «башҡалар ҡылған доға ярҙамында һеҙгә лә ямғыр ебәрәләсәк». Уйлай белгән кешегә генә был бик тә аңлашыла. Әгәр дә инде фекер тотһаҡ. Дин ул фекер, дин ул уйланыу, дин ул фәһем. Сөнки күктәрҙә һәм ерҙә булып торған бер нәмә лә Аллаһтан йәшеренеп ҡала алмай. Аллаһ Тәғәләнең ул ғилем эйәһе, сикһеҙ ғилем эйәһе. Ҡоро ерҙә һәм диңгеҙҙәрҙә булған һәр хәрәкәт, ағасынан өҙөлөп төшкән һәр япраҡ, ҡом өҫтөнә ҡойолоп ҡалған һәр бөртөк, ер ҡатламын тишеп сыҡҡан һәр үҫенте уның иғтибарында. Аллаһ Тәғәлә һәр нәмәне күреп тора, һәр нәмә Аллаһ Тәғәләнең рөхсәте менән була. Һәр нәмә Аллаһ Тәғәлә рөхсәте менән генә була. Уның ихтиярынан башҡа бер бәбәк тә ҡороп юҡҡа сыҡмай. Ер йөҙөндә йыйыр ризығы бирелмәгән бер йән эйәһе лә юҡ, ти. Уларҙың ул йәшәр төйәген дә, гүре ятыр ерен дә белеп тора. Был мәғлүмәттәрҙең бөтәһе лә Аллаһ хозурында булған китапта, Ләүхул Мәхфузда яҙып ҡуйылған. Һүд сүрәһендә әйтелгән был аят. Ут әһелдәре менән йәннәттәргә ингәндәр тиң булмаҫ. Йәннәт әһелдәре уттан ҡотолоп, рәхәтлек тапҡан кешеләр. Ут әһелдәре менән йәннәттәргә ингәндәр тиң булмаҫ. Йәннәт әһелдәре уттан ҡотолоп, рәхәтлек тапҡан кешеләр. Шуның өсөн, хөрмәтле мәғәт, Аллаһ Тәғәләгә дуға ҡылығыҙ, үҙ динегеҙ менән йәшәгеҙ, үҙ динегеҙҙе өйрәнегеҙ. Ошо Ҡөрьәнде беҙ әгәр ҙә тауға төшөргән булһаҡ, һәм ул бөтә нескәлектәре менән Ҡөрьәндең оло мәғәнәләрен аңлаһа, Аллаһтан ҡурҡыу сәбәпле түбәнселек менән тау тиклем, тауҙың да теткеләнеп ҡалыуын күрер инең, ти. Хәтта ошо Ҡөрьән Кәрим, Аллаһ Тәғәлә беҙгә күндерелгән Ҡөрьән Кәрим тауҙарға һалһаҡ, был һәм ошо тауҙар ошо Ҡөрьән Кәрим тауҙарға төшһә ине, ошо ваҡыт ошо тауҙар теткеләнеп бөтөр ине. Шуның өсөн, хөрмәтле мәғәт, ошо ҙур оло вазифа, ул Аллаһ Тәғәлә, Ҡөрьән Кәрим ул вазифа, ул яуаплылыҡ. Был миҫалдарҙы беҙ әҙәмдәргә, бәлки улар ҙа фекер йөрөтөп, ғибрәт алырҙар тип килтерәбеҙ. Аллаһ ул шундай азат, Аллаһ ул шундай зат. Унан башҡа илаһ юҡ. Унан башҡа ғибәҙәткә лайыҡлы илаһ юҡ. Йәшерен һәм асыҡтан асыҡ булған бөтә нәмәне, тереләрҙе лә, мәрхүм булғандарҙы ла,
дөньяны ла, ахиратты ла, үткәндәрҙе, әле ғүмер итеп, яшәп ятҡандарҙы һәм алда буласаҡтарҙы ул үҙе генә белә. Аллаһ Тәғәләнең ғилме сикһеҙ. Бөтәһенә лә рәхмәте киң, мәрхәмәт, шәфҡәтле ияһе Аллаһ Тәғәлә. Аллаһ ул шундай зат. Ғибәдәт өсөн унан башҡа бер ниндәй илаһ юҡ, бер ниндәй тиңдәш юҡ. Ул үҙе генә. Уның бер нимәгә мохтажлығы юҡ. Бөтә ғаләм уның үҙенә мохтаж булған батша. Һәр төрлө кәмселектән пак. Аллаһ Тәғәлә һәр төрлө кәмселектән пак. Тынғылыҡ, именлек, иман сығанағы, ышаныслы, бөтә нәмәне һаҡлап тотоусы, ғәҙеллек менән хөкөм йөрөтөүсе. Хөкөмөндә һәр саҡ өҫтөнлөклө, мәртәбәле, бөтә нәмәне төҙөлөктә тотоусы Аллаһ Тәғәлә. Субханаллаһ. Ул бит мөшрикләр сифатлаған тиңдәшлек сифаттарынан бөтөнләй зат, пак. Ҡарайбыҙ, Аллаһ Тәғәләгә ышанмаған кешеләр, Аллаһ Тәғәләне ниндәй сифаттар менән сифатлайҙар шундай кешеләр. Шуның өсөн Аллаһ Тәғәлә әйтә Ҡөрьән Кәримдә, Хәшр сүрәһендә, ул бит мөшрикләр сифатлаған тиңдәшлек сифаттарынан бөтөнләй азат, пак ти Аллаһ Тәғәлә. Ул Аллаһ һәр нәмәне юҡтан бар итеүсе. Халиҡ, һәр нәмәгә үҙенең айырым төҫөн биреүсе. Уның исемдәре лә иң күркәм исемдәр. Ерҙә һәм күктәрҙә булған бөтә нәмә уны маҡтап, тәсбих әйтеп тора. Ул ҡеүәт һәм хикмәт әһеле. Аллаһ Тәғәлә әйтә Ваҡиға сүрәһендә, үҙебеҙ яралтып бар иткән кешенең тормошо фани, ваҡытлыса. Беҙ һеҙҙе үлемгә хөкөм иттек, ти Аллаһ Тәғәлә. Беҙ һеҙҙе үлемгә хөкөм иттек, ти. Икенсе аятта Аллаһ Тәғәлә әйтә, «Күллү нәфсин зәиқатул мәүт», һәр йән эйәһе үлемдән әсеһен татыр тигән. Һәм дауам әйтә, һәм артабан Аллаһ Тәғәлә әйтә, үҙегеҙ кеүектәр менән алмаштырып ҡуйыуҙа, йәки үҙегеҙ белмәгән һәм белә лә алмаған сүрәттә яңынан ҡубарыуҙа һеҙ Аллаһты уҙып китә алмайһығыҙ тигән. Ҡарағыҙ, хәҙерге заманда кеше технологияғынан юғары китте. Әммә ләкин Аллаһ Тәғәлә әйтә, Аллаһты һеҙ уҙып китә алмайһығыҙ. Телефон менән, компьютер менән, төрлө нәмә генә хәҙерге заманда юҡ. Әммә ләкин Аллаһ Тәғәлә әйтә, Аллаһты уҙып китә алмайһығыҙ. Һәм икенсе Ваҡиға сүрәһендә тағын әйтә Аллаһ Тәғәлә, нимә сәскәнегеҙҙе беләһегеҙме? Сәскән игендәрегеҙҙе һеҙ үҙегеҙ үҫтерәһегеҙме? Әллә беҙме, ти Аллаһ Тәғәлә. Ҡарағыҙ, кеше орлоғон һала, бәрә, һыуын һибә, әммә ләкин ошо игендәрҙе кем үҫтерә? Аллаһ Тәғәлә үҫтерә. Әгәр дә теләгән булһа, уларҙы беҙ ҡау-ҡамылға, сүпкә әйләндергән булыр инекте. Үҙегеҙ ҙә аптырап ҡалыр инегеҙ, ти. Эскән һыуҙарығыҙ хаҡында беләһегеҙме, ти Аллаһ Тәғәлә? Шундай һорау бирә беҙгә. Эскән һыуҙарығыҙ хаҡында беләһегеҙме, ти? Аллаһ Тәғәлә беҙҙең аҡылыбыҙға мөрәжәғәт итә. Болоттарҙан уларҙы һеҙ ҡойоп тораһығыҙмы? Әллә беҙме, ти? Ошо һыуҙарҙы һеҙ болоттарҙан ҡойоп тораһығыҙмы, ти? Йәки беҙме? Әгәр дә теләгән булһаҡ, ул һыуҙы беҙ эсергә ярамаған әсе бер эсемлеккә әйләндергән булыр инек, ти. Аллаһ Тәғәлә рәхмәте менән, әлхәмдүлилләһ, болоттарҙан саф һыу, файҙалы һыу төшә. Әгәр дә инде Аллаһ Тәғәлә теләһә, ошо эсемлектәр, ошо һыу бер әсе эсемлеккә әйләндергә беҙҙең көсөбөҙ бар, ти Аллаһ Тәғәлә. Шул хаҡта уйлап, шөкөр итә белмәйһегеҙме, ти Аллаһ Тәғәлә. Үҙегеҙ яндырып торған утты күҙәткәнегеҙ бармы? Ошо икенсе аҡыл һорауын, аҡылға, беҙҙең аҡылдарыбыҙға Аллаһ Тәғәлә һорауын мөрәжәғәт итә. Үҙегеҙ яндырып торған утты күҙәткәнегеҙ бармы, ти? Баҡҡанығыҙ бармы, ти? Уның өсөн утынды үҙегеҙ таптығыҙмы, ти? Әллә беҙ яралтып бар иттекме? Ҡарағыҙ, кеше утты ла, хәтта утты ла барлыҡҡа килтерә алмай. Сөнки ул Аллаһ Тәғәләнең рөхсәте менән генә була.
Бұларның бүтәһендә без бәндәләр хәтердә генә тотһын, сүлдә ҡороп ҡалғандарға ярҙам булһын тип эшләнек ди Аллаһ Тәғәлә. Үҙебеҙ яралтып бар иткән кешенең тормошо фани. Был дөнья фани. Без монда ваҡытлыса гына. Без һеҙҙе үлемгә хөкөм иттек. Үҙегеҙ кеүектәр менән алмаштырып ҡуйыуҙа йәки үҙегеҙ белмәгән һәм белә лә алмаған сүрәттә яңынан ҡубарыуҙа һеҙ Аллаһты уҙып китә алмайһығыҙ. Кеше Аллаһ Тәғәләне уҙып китә алмай. Фәрештәләргә иман. Үҙенең хөкөмдәрен, бойороу һәм тыйыуҙарын әҙәм балаларына еткереп тороу, уларҙы үтәүҙә көс һәм ҡеүәт биреү, уларҙы яҡлап, хәйер доғала булыу, ғаләмдең тәртибен һәм төҙөклөгөн тулы камиллыҡҡа еткереп, һаҡлап тотоу өсөн Аллаһ үҙенең фәрештәләрен яралтып бар иткән. Аллаһ Тәғәлә ошо донъялыҡҡа төрлө вазифалы фәрештәләрҙе яратҡан. Кешегә ярҙамсылар булһын тип, үҙенең хөкөмдәрен, бойороу һәм тыйыуҙарын ул Ибраһим алейһиссәләмдән ебәрә. Әҙәм балаларына еткереп тороу, уларҙы үтәүҙә көс һәм ҡеүәт биреү, уларҙы яҡлап хәйер доғала булыу, ғаләмдең тәртибен һәм төҙөклөгөн тулы камиллыҡҡа еткереп һаҡлап тотоу. Шуның өсөн Аллаһ үҙенең фәрештәләрен яралтып бар иткән. Тәҡвәлегенең һәм ҡеүәтенең сиге булмаған был заттар ҡайһы бер хәлдәрҙә, төрлө ҡиәфәттә бәндәләргә күренеп тә китә алған. Әммә күҙгә күренеп бармаған. Уларҙың булыуы тураһында без Ҡур'ан Кәримдәге аяттарынан һәм пәйғәмбәрҙәр биргән хәбәрҙәр аша гына белә алабыҙ. Күҙ менән күрмәһәк тә аҡылыбыҙ һәм рухыбыҙ менән уларҙың барлығын таныйбыҙ. Сөнки Аллаһ Тәғәлә әгәр ҙә әйтһә, фәрештәләр бар тип. Әгәр ҙә инде пәйғәмбәребеҙ Әкрәм алейһиссәләм әйтһә, фәрештәләр бар тип. Без үҙебеҙҙең күҙҙәребеҙ менән фәрештәләрҙе күрмәһәк тә, без үҙебеҙҙең аҡылдарыбыҙ менән дә, рухларыбыҙ менән дә, йәндәребеҙ менән дә, йөрәктәребеҙ менән дә тулыһынса инанабыҙ һәм аларҙың барлығын таныйбыҙ. Фәрештәләр беҙгә иманлы булыуҙың сағыу өлгөһөн күрһәтеп тора. Уттан яратылған был заттар Аллаһы Тәғәләнең тоғро ярҙамсылары. Бойорғандарҙа һәм тыйғандарҙа улар ҡаршылыҡ күрһәтеү, нәфсе тигән нәмәне белмәҫ. Уларҙа ул юҡ. Фәрештәләр беҙгә иманлы булыуҙың сағыу өлгөһөн күрһәтеп тора. Алар нурҙан яратылған был. Фәрештәләр нурҙан яратылған был заттар. Аллаһы Тәғәләнең тоғро ярҙамсылары. Фәрештәләр Аллаһ Тәғәләнең тоғро ярҙамсылары. Бойорғандарҙа һәм тыйғандарҙа улар ҡаршылыҡ күрһәтмәйҙәр. Бөтөнләй ҙә фәрештәләр Аллаһ Тәғәләгә ҡаршылыҡтарын күрһәтмәйҙәр. Нәфсе тигән нәмәне белмәҫтәр алар. Аларҙа шундай нәфсе тигән һүҙ юҡ. Нимә тапшырылған булһа, шуны ғына эшләп йөрөйҙәр. Аллаһ Тәғәлә әйтә Ҡур'ан Кәримдә, Пәйғәмбәрҙәр сүрәһендә, Әл-Әнбия сүрәһендә, ер һәм күктәрҙә шулай уҡ Аллаһтың үҙ хозурында булғандар, бөтәһе лә Аллаһтың үҙ мәхлуҡтары. Улар тәкәббәрләнеп бармай, ғибәҙәттән баш тартып тормай, арыу-талыу тигәнде белмәй. Ҡарағыҙ, нисек Аллаһ Тәғәлә ошо фәрештәләрҙе сифатлай. Ер һәм күктәрҙә шулай уҡ Аллаһтың үҙ хозурында булғандар, бөтәһе лә Аллаһтың үҙ мәхлуҡтары. Улар тәкәббәрләнеп бармай. Фәрештәләр тәкәббер тигән һүҙҙе белмәйҙәр. Ғибәҙәттән баш тартып тормай. Алар һәр ваҡыт ғибәҙәттә. Арыу-талыу тигәнде белмәйҙәр. Шулай итеп Аллаһ Тәғәлә фәрештәләрҙе яратты. Төнөндә, көнөндә бер туҡтауһыҙ Аллаһты данлап торор улар тигән Аллаһ Тәғәлә.
Галәмдә тип өйрәтә дин. Фәрештәләр гыйбадәттә тормаган бер урында булмас. Ян ияләреннән улар иң күбе. Фәрештәләр галәме ян ияләреннән улар иң күбе. Күктәрдә һәм ердә. Күктәр менән ер араһындагы яне булган һәм яне булмаган бөтен нәмәләр улар бар. Хәтта ямгыр яуһа, һәр ямгырның тамсыһы менән бер фәрештә төшә. Ямгыр тамсыларында, агач япрактарында, хәрәкәт итеп яки тукталып калгандарда Аллаһ ихтиярын буйымга ашырып кына торган фәрештәләр була, дип өйрәткән дини галимдары. Хадистәрдән берсендә Миграж кисендә пәйгамбәребезнең күктәге гыйбадәт йорты Бәйтул Маъмура ашыгы турасында һүз бара. Бұл йортта көн һайын 70,000 фәрештә гыйбадәткә баса. Көн һайын 70,000 фәрештә гыйбадәткә баса. Кискә килеп итү менән уны ташлап китә һәм кабат унда әйләнеп кайтмай. Чөнки улар урынына башка фәрештәләр йыела. Карагыз, уйланыгыз, фәрештәләрдән күпселәгән ниндәй. Фәрештәләрнең Аллаһ каршыһындагы дәрәҗәләре лә вазифалары әлбәттә тигез түгел. Төрле фәрештәләр бар. Һәм фәрештәләрнең Аллаһ каршыһындагы дәрәҗәләре лә вазифалары ла әлбәттә тигез түгел. Төрле фәрештәләр бар. Берәүләре Аллаһ хөкемдәрен килтереп тора. Икенчеләр ямгырдар, явыбын, үләндәр, үсемлектәр үсешен күзәтә. Табигать һәм табигатьтәге бөтә тереклек менән идара итә. Шундый фәрештәләр бар. Ошо ямгырдар менән, үләндәр менән, үсемлектәр менән идара итүче бер фәрештәләре бар. Табигать менән идара иткән фәрештәләре бар. Өченчеләр адәм балаларының тирә юнендә генә йөреп, уларны бәла казалардан хаклай. Күңеленә илһам һәм көч бирә. Яхшы яман эшләрен гамәл дәфтәренә язып бара. Шундыйларда фәрештәләр бар. Кайһы берәүләр әҗәле yetkәндәрнең янын алып тора. Әҗәл фәрештәһе лә бар. Төрле аяттардан без бұл заттарда канаттар булуы, кәрәк вакытта уларның кеше һүрәтенә лә инә алуы, яшен тизлеге менән бер урындан икенче урынга күсеп йөрүе турасында ла күп укып та, күп ишетеп тә без беләбез. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безгә yetkirib тора. Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтеп исбатлаган һәм хадисләрдә лә күп хәбәрдар бар. Кайһы бер фәрештәләргә әсә карынында яткан яралгыга килергә буйрула. Яралгы хәлендә 4 айдан артыграк вакыт үтү менән фәрештә килеп уга ян өрә. Тормышта алыр өлеше, күпме яшәгән вакытын, нимәләр эшләп йөрергә тиешлеген, бәхетлеме яки бәхетсез буласагы хакында язып куя. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә безне әгәр дә инде бәхетсез дип язса, үз язмыш китаптан безне бәхетле дип язсын. Амин. Иманһызлар өчен улар кырыс, иманлы бәндәләр өчен мехрибанлы. Карагыз, фәрештәләр иманһызлар өчен алар ничек кырыс, каты. Шулай итеп Аллаһ Тәгалә аларны яраткан. Һәм иманлы бәндәләргә алар мехрибанлы. Әлхәмдүлилләһ. Иманга килмәгәндәрнең ян биргән сагында уларның ниндәй булуын күрһәгез икән. Фәрештәләр ул вакытта тормышта гадел була белмәгәндәрнең биттәренә һәм арт хандарына һугып ут газабын татыгыз диерләр. Газап фәрештәләре дә бар. Әл-Анфал сүрәһендә әйтелгән һүз. Аллаһтан үз ризалыгы булмаһа, бер кемгә лә ул вакытта шәфәгатьсе табылмас. Чөнки һәр шәфәгатьсе Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте менән шәфәгатен ала. Мәхшәр майданында шәфәгатькә лайык булулары асыкланып, күңелдәрен куркыу ташлап киткәндәр дә хатта Раббыбыз нимә тине дип улардан, ягъни пәйгамбәрләреннән һорардар. Ул һезгә һүзләрнең иң хак булганын әйтте. Ул бит бөек, бөтә кәмсезлекләрдән пак диерләр илселәр.
Рағд сүрәһендә, Күк күкрәү сүрәһендә Аллаһ Тәгалә әйтә: шул вакытта яннәттәрдең бөтә капкаларыннан инеп фәрештәләр сабыр була белгәнегез өчен һезгә сәлам. Яннәттәр итеп бирелгән был әҗерҙәр ниндәй дә гүзәл тиерҙәр. Ҡарағыҙ, ниндәй матур, гүзәл аят. Шул ваҡытта йәннәттәрҙең бөтә ҡапҡаларынан инеп фәрештәләр йәннәт әһелдәренә шундай өндәшеү була. Мөрәжәғәт итәләр: сабыр була белгәнегеҙ өсөн һеҙгә сәлам. Йәннәттәр итеп бирелгән был әҗерҙәр ниндәй ҙә гүзәл тиерҙәр. Күктәрҙә һәм ерҙә, күктәр менән ер араһында тулып йөрөгән фәрештәләр күпме булыуын Аллаһ Тәгалә үҙе генә белә. Фәрештәләрҙең һанын Аллаһ Тәгалә үҙе генә белә. Ул сер. Ошо серҙе үҙе Аллаһ Тәгалә сер иткән. Сер иткәс, аның бер мәғәнәһе бар, бер хикмәте бар. Әлхәмдүлилләһ. Сөнки күп кеше ошо донъялыҡта аңламай. Ни өсөн, мәҫәлән, Аллаһ Тәгалә ҡиәмәт көндөн булғанын беҙгә ваҡытын әйтмәгән тип, мәҫәлән, ибет. Яки ҡасан, яки нисә фәрештәләр, ҡасан, ни өсөн ошо һандарҙы әйтмәгән, ни өсөн сер итеп ҡалдырған тип кеше күп һорай. Шундай һорау бирә. Әммә ләкин әгәр дә инде Аллаһ Тәгалә бер нәмәне сер итһә, ошо сердә аның бер хикмәте бар. Шуны беҙ аңларға тейешбеҙ, иншалла. Аллаһ Тәгалә әйтә Ҡөрьән Кәримдә: диндарлык ул һеҙҙең көнсығышҡа йәки көнбайышҡа йүнәлеп ғибәҙәттә тороуығыҙҙа түгел. Әгәр дә берәү Аллаһҡа, әхирәт көнөнә, фәрештәләргә, китаптарға, пәйғәмбәрҙәргә иман китерһә, малы үҙенә бик ҡәҙерле булған саҡта ла яҡындарына, ятимдәргә, фәҡирҙәргә, мусафирҙарға, хәйер һорашып йөрөгәндәргә, ҡолдарҙы азат итеү юлына унан өлөш сығара белһә, намаҙ уҡыһа, зәкәт биреп, малын паҡлаһа, аманат итеп алғанына хыянат итмәһә, мохтажлыҡта, бәхетһеҙлектәр һәм бәлә-ҡазалар килгәндә сабыр булһа, ана шул инде диндарлыҡ була. Ундай кешеләр бөтәһе лә ғәҙел, бөтәһе лә Аллаһтан ҡурҡа белгәндәр ти. Ҡарағыҙ, диндар кешеләрҙе Аллаһ Тәгалә нисек сифатлаған. Әлхәмдүлилләһ. Мосолман тормошонда китаптан да оло нәмә юҡ. Ҡөрьән Кәримдән дә оло нәмә юҡ. Изге китаптарҙың ул Аллаһтан индереүлеүенә инанып ҡына ҡалмай, уның хөкөмдәренә һәр ваҡыт ҡолаҡ һалып, бойоуҙарынан һәм тыйыуҙарынан көс һәм илһам алып тормошон ҡора, ғүмер итә, донъя көтә. Ошо Ҡөрьән Кәрим Аллаһ Тәгалә беҙгә Ҡөрьән Кәримде ебәрҙе. Ул уҡыр өсөн генә түгел, ул ошо Ҡөрьән Кәрим буйынса йәшәр өсөн Аллаһ Тәгалә беҙгә ошо Ҡөрьән Кәримде бирҙе. Шуның өсөн ошо Ҡөрьән Кәримдең ҡәҙерен беләйек. Сөнки был ул ябай һүҙ генә түгел, кешенең һүҙе түгел ул Ҡөрьән Кәрим. Ҡөрьән Кәрим кешенең һүҙе түгел. Шуны беҙ белергә тейешбеҙ. Ул Аллаһ Тәгаләнең һүҙе. Аллаһ Тәгаләнең һүҙе. Һәм ошо Ҡөрьән Кәрим буйынса беҙ йәшәргә тейешбеҙ, иншаалла. Ҡиәмәт көнөндә тигән ул Ҡөрьәнде һәм Ҡөрьән хөкөмдәре менән йәшәй белгәндәрҙе алып килерҙәр. Баҡара сүрәһе менән Әл-Ғимран сүрәһе үҙҙәрендәге хөкөмдәр өйрәткәнгә нигеҙләнеп йәшәй белгәндәр файҙаһына дәлилдәр килтереп торор тигән. Икенсе бер хадис бар. Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундай һүҙҙәрҙе: «Әл-Ҡур'әну ләк әу алейк». Ҡиәмәт көндә Ҡөрьән һинең яҡлы шәфәғәтсе булыр, йәки һиңә ҡаршы сығыр тигән. Әл-Ҡур'әну ләк әу алейк. Һеҙҙең арағыҙҙа иң яҡшылар үҙҙәре лә Ҡөрьән уҡып, башҡаларҙы ла уҡырға өйрәтеп торған кешеләр ти. Усман радиаллаһу анһтан
риваят килтерелә. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шундый сүзләрне әйтте дип. Хайрукум ман тааллама ал-Кур'ана ва алламаху. Һеҙҙән иң яҡшылары кем Ҡөрьән Кәримде уҡыған һәм кешеләрҙе уҡытҡан, аңлатҡан дигән Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм Ҡөрьән Кәримдән аның Ҡөрьән тигән һүҙҙең мәғәнәһе нәмә аңлата. Ул күп уҡылған бер китап ти. Ҡара'a яҡрa'у ҡираәтән Ҡур'әнән. Шуны хөрмәтле мәғәт, ошо Ҡөрьән Кәримде беҙ уҡырға, йышыраҡ уҡырға тейешбеҙ, иншаалла. Һеҙҙең арағыҙҙа иң яҡшылар үҙҙәре лә Ҡөрьән уҡып, башҡаларҙы ла уҡырға өйрәтеп торған кешеләр. Муттафақун алейхи. Был китап ярҙамы менән берәүҙәре Аллаһ дәрәжәләрҙә юғары күтәрелер. Икенселәрҙе түбән төшөрөр дигән Аллаһ Тәғәлә. Ике төрлө сифаты менән айырылып торған кешенән башҡа бер кемгә лә көнләшмәгеҙ. Улар Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьәндән ғилем биреү сәбәпле төнө-көнө уны уҡып торған ғилем эйәһе һәм Аллаһ тарафынан бирелгән байлығын көнө-төнө игелек өсөн файдалана белгән бай. Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шундай һүҙҙе әйтте. Ҡөрьәндән кеше бер генә хәреф уҡыһа ла, был уға бер игелек булып яҙылыр, бер изгелек булып яҙылыр дигән. Ҡөрьән Кәримдән кеше бер генә хәреф уҡыһа ла, был уға бер изгелек, яҡшылык булып яҙылыр ти. Һәр игелеккә, һәр изгелеккә инде әжре 10 тапҡырға арттырып бирелер дигән. Әлиф ул ләм мим, бер хәреф тип әйтмәйем. Юҡ, әлиф бер хәреф, ләм икенсе хәреф, мим дә бер хәреф. Мусулман кеше Ҡөрьән Кәримде уҡыған саҡта хәтта бер хәреф өсөн дә яҡшы савап ала. Изгелек, игелек ала. Аллаһ Тәғәлә янында һәм ғәмәл дәфтәрендә яҙыла. Әгәр дә мәсәлән бер мисал итеп уҡыймын, вә иҙ ҡалә, вә тигән хәреф өсөн дә мин әжер саваплы иншалла. Иҙ тигән саҡта 2 хәреф. Ошо 2 хәреф тә иншалла мин саваплы. Һәм 3 хәреф уҡыным. 3 хәреф ошо 10 тапҡыр ҡабатлана. 30 савап алдым. Һәм 30-дан 700-гә тиклем тигән Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ихласлыҡҡа ҡарата. Әгәр ҙә инде кешенең ихласлығы күберәк булһа, ошо ваҡытта аның савабы күберәк буласаҡ. Әгәр ҙә инде аның ихласлығы әҙерәк булһа, савабы кәмей. Шуның өсөн беҙҙә инде иншалла Ҡөрьән Кәрим уҡыһаҡ, беҙ кешеләр әйтер өсөн уҡымайбыҙ. Был кеше мына нисек матур тауышлы менән, нисек ул нитеп көй менән уҡый тип, маҡам менән, юҡ. Аның өсөн түгел. Беҙ ошо Ҡөрьән Кәримде Аллаһ Тәғәләне белер өсөн уҡыйбыҙ. Аллаһ Тәғәләгә яҡынайыр өсөн уҡыйбыҙ, иншааллаһ. Ҡөрьәнде белгән кешегә әйтелер, уҡы, үргә үрлә. Һәр һүҙен дөрөҫ итеп әйт. Йәннәттәге урынын үҙен уҡыған һуңғы аятҡа ярашлы булыр дигән. Ҡиямәт көндә мусулман кешене әпкиләләр һәм Аллаһ Тәғәлә ошо кешенән уҡытыр Ҡөрьән Кәримде. Уҡы тип әйтер. Һәм ошо кеше уҡый башлай. Һәм ошо кешенең дәрәжәһе күтәрелә башлай йәннәттә. Уҡып бөткәс, аның дәрәжәһе туҡтай. Шуның өсөн хөрмәтле мәғлүмәт, ошо фани донъялыҡта Ҡөрьән Кәримде күберәк уҡырға кәрәк. Хәтта ҡиямәт көндә беҙҙең дәрәжәләребеҙ йәннәттә юғарыраҡ булһын өсөн. Әлхәмдүлилләһ. Ҡөрьәнде даими рәүештә уҡып ҡына тороғоҙ. Ҡөрьән Кәримде даими рәүештә уҡырға кәрәк. Хөрмәтле мәғлүмәт. Ҡайһы кеше әгәр ҙә инде ҡайһы кеше бөтөнләй ҙә Ҡөрьән Кәримде уҡымай. Күп мусулмандар, шундай күп мөминдәр үҙләре әйтәләр, мин мусулман тип, ә үҙләре бер тапҡыр ҙа Ҡөрьән Кәримде Аллаһ Тәғәләнең һүҙен тотоп ҡарамағандар.
укып та карамагандар, мәгънәһенә төшенеп карамагандар, тырышмагандар. Әмма ләкин без Коръән Кәримдә дәвами рәвештә укып торга тиешбез, иншалла. Чөнки Коръән Кәрим ул нур. Безнең йөрәкләребезгә ул нур бирә. Мөхәммәднең яны менән ант итеп әйтәм, тышавынан ысқынып киткән дөя кебек ул күңелде ташлап китергә генә тора ди. Шуның өчен Коръән Кәримдә ешрак укырга кирәк. Китапның кадерен белергә өйрәтә дин. Мөхәммәднең яны үз ихтиярында булган зат менән ант итеп әйтәм. Әйт, Аллаһ ул бер. Дип башланган сүрә Коръәндән өстән бер өлешенә тиң тигән. Ихлас сүрәһе турында Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: кем 3 мәртәгә Ихлас сүрәһен укый, ул Коръән Кәримдән Коръән Кәримдә бер тапкыр укыган һамак була ди. Ошо аят әйт, Аллаһ ул бер, кул һуаллаһу әхәд дип башланган сүрә Коръәндән 3тән 1 өлеше тура килә дигән. Әлхәмдүлилләһ. Шуның өчен Коръән Кәримдә күбрәк укырга интәйек әле, тырышайык әле. Аллаһы Тәгаләнең пәйгамбәрләргә, тимәк, улар аша безгә лә тапшырган боеруларына һәм тыюларына буйһыну бәндәнең төп вазифаһы. Һәм ошо китаптардан, Коръән Аллаһ Тәгаләнең бирелгән китаптардан без аның боеруларын һәм тыюларын беләбез. Аллаһ Тәгаләнең Коръән Кәримдән беләбез ошо боеруларын һәм тыюларын. Китаптар бәндәгә 2 дөньяла бәхетле булу юлын күрсәтә. Аллаһ Тәгалә боергандарды һәм тыйгандарды ханга хукмай, юлдан язып йөргәндәрне бул фани дөньяла ахирәттә лә күрәсәк газаптар турында кисәтә. Адәмдән алейһиссәламдан башлап пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва салламга тиклем булган бөтә пәйгамбәрләргә бирелеп килгән итәкчелектең һәммәһе хак. Һәр пәйгамбәргә бер китап күндерелгән, бирелгән. Китапларның бер өлеше айрым күрһәтмә буларак битләп кенә индерелгән, уларны безнең ата-бабаларыбыз сәхифәләр дип кенә кабул иткән. Кайһы пәйгамбәрләргә Аллаһ Тәгалә бер тулы китап биргән, кайһы пәйгамбәрләргә Аллаһ Тәгалә сәхифәләр биргән. Әлхәмдүлилләһ. Мәсәлән, Адәм алейһиссәламгә 10 битлек сәхифә биргән. Шиис алейһиссәламгә 50 битлек, Идрискә 30 битлек, Ибраһимга 10 сәхифә индерелгән. Олы китаптар 4. Ошо олы китаптар 4. Муса алейһиссәламгә Таурат бирде Аллаһ Тәгалә. Дауд пәйгамбәргә Забур китабын биргән, Гайсага Инҗил китабын биргән. Безнең пәйгамбәрбезгә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва салламгә һуңгы пәйгамбәргә Коръән Кәрим индерелгән. Бу китапларның бөтәһенә лә без ышанабыз. Мусламандар, мөэминнәр ул Тәүраткә лә ышана, Забурга лә ышана, Инҗилгә лә ышана һәм Коръән Кәримгә лә ышана. Мусламандар ошо 4 китапка ла ышана. Тәүраткә лә, Забурга лә, Инҗилгә лә һәм Коръән Кәримгә лә. Бу китапларның бөтәһенә лә без ышанабыз. Әмма Коръән Кәрим менән генә гамәл кылабыз. Ошо китапларга без ышанабыз, әмма ләкин Коръән Кәрим менән генә без гамәл кылабыз. Уның итәкчелегенә буйһынабыз. Коръәндән башка китапларның бөтәһе лә замандар үтү менән бөтенләй югалган яки кешеләр кулы менән үзгәртелгән. Коръәндә генә бындай кәмсезлек юк. Мәсәлән, Таурат, Забур, Инҗил. Бөтәһе лә замандар үтү менән бөтенләй югалган. Яки кешеләр кулы менән үзгәртелгән ошо китаптар. Һуңгы китап Коръән Кәрим хәтта бер хәрефтә кыямәт көненә тиклем ул үзгәртелмәй. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә: "Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун." Мин
Ошо зикерде, Коръан Кәримде һеҙгә күндерҙек, ебәрҙек. Ва инна лаху лахафизун, һәм ошо Коръан Кәримде ҡиямәт көнөнә тиклем беҙ һаҡлаясаҡбыҙ дигән Аллаһ Тәғәлә ант итеп. Ул Хиджр сүрәһе 9-нчы аят. Изге Коръан, бойороуҙар һәм тыйыуҙар. Исраил балаларынан беҙҙең Аллаһтан башҡа бер кемгә лә табынмау, ата-әсәләрегеҙгә, шулай уҡ яҡын ҡәрҙәштәрегеҙгә, йәтимдәргә, фәҡирҙәргә игелекле булырға, кешеләргә һүҙҙәрҙең яҡшыһын ғына һөйләргә, намаҙ уҡырға, зәкәт бирергә тип вәғәҙә алыуыбыҙ хаҡында хәтергә төшөрөгөҙ. Әммә һуңынан һеҙҙең аранан бик аҙ ғыналарҙан башҡалар был вәғәҙәләренән баш тартты, ти Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьән Кәримдә. Тағы ла беҙҙең бер-берегеҙҙең ҡанын түгеп, йәшәп ятҡан йорттарынан бер-берегеҙҙе ҡыуып йөрөмәҫһегеҙ тип тә вәғәҙә алыуыбыҙҙы иҫегеҙгә төшөрөгөҙ. Был вәғәҙәләрҙе дәлилләп һеҙ гыуаһлыҡ бирҙегеҙ. Әммә аҙаҡ гонаһтарға һәм нәфрәткә бирелеп, залимдарға ярҙам итә башланығыҙ. Бер-берегеҙҙең йәнен ҡыйып, айырым кешеләрҙе өйҙәренән ҡыуып, йөрөүселәрҙән булып киттегеҙ, ти Аллаһ Тәғәлә. Һеҙҙең ҡулға әсирҙәр килеп эләкһә, уларҙы мал түләтеп азат итә башланығыҙ. Ә бит бындай юл менән уларҙан ҡотолоуҙы Аллаһ тыя. Әллә һеҙ Аллаһ китабындағы хөкөмдәрҙең берәүҙәренә инанып, икенселәренән баш тартаһығыҙмы? Аллаһ Тәғәлә ҡарағыҙ нисек әйтә. Әллә һеҙ Аллаһ китабындағы хөкөмдәрҙең берәүҙәренә инанып, икенселәренән баш тартаһығыҙмы? Күп кеше ҡайһы уға аның нәфсеһенә ятышлы Ҡөрьән Кәримдәге булған әмерләрҙе, Ҡөрьән Кәримдә булған нәмәләрҙе ҡабул итә. Әгәр ҙә инде аның нәфсеһенә тура килмәһә, ул ошо Ҡөрьән Кәримдәге яҙылған буйһоноуҙарҙы һәм тыйыуҙарҙы ҡабул итмәй. Аллаһ Тәғәлә әйтә Ҡөрьән Кәримдә: «Удхулу фис-силми каффа». Әгәр ҙә инде һеҙ дингә керһәгеҙ, тулыһынса керегеҙ дигән Аллаһ Тәғәлә. Әгәр ҙә инде һеҙ дин тотһағыҙ, тулыһынса тотоғоҙ һәм дингә керегеҙ дигән. Шуның өсөн әгәр ҙә инде Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьән Кәримдә бер нәмәне беҙгә ҡушһа, шуны беҙ ҡылырға, эшләргә тейешбеҙ. Әгәр ҙә инде бер нәмәнән тыйһа, шунан беҙ тыйылырға тейешбеҙ. Беҙҙең ихтиярыбыҙ юҡ. Шуның өсөн Аллаһ Тәғәлә ҡурҡытып беҙгә әйтә, кешеләргә: әллә һеҙ Аллаһ китабындағы хөкөмдәрҙең берәүҙәренә инанып, икенселәренән баш тартаһығыҙмы? Бындай кешеләргә фани донъяла хурлыҡ, ҡиәмәт көнөндә язаның ҡатырағына ҡайтыуҙан башҡа бер нәмә лә юҡ. Һеҙ эшләп йөрөгәндәрҙең береһен дә Аллаһ күҙ уңынан ысҡындырмай. Һәр нәмә Аллаһ Тәғәлә белеп күреп тора.